الوسيلة، ونهانا عن العقوق، وجعل حق المسلم على المسلم من آكد الحقوق، وجعل للجار حقا على جاره وإن كان من أهل الكفر والفسوق. نحمده تعالى وبه الوثوق، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الخالق وكل شيء سواه مخلوق. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق المصدوق. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الناطق بأفضل المنطوق، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المؤدين للحقوق وعلى التابعين لهم بإحسان من سابق والمسبوق. عباد الله، iri ɲa-ize suubananta albarkantey kaŋ yaŋ margu batama suubananta albarkanta wane ra, Irkoy saabi banda kaŋ ga hagu nda saabi. Iri ga ŋwaaray Irkoy Ta'ala a ma nga suujo da nga hallaso daŋ Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ga. Suuji nda hallaso, Irkoy ma a duumandi Annabi, a wane almiyaaley, da a wane sahaabey, da boro kulu kaŋ hin ka dondon d'ey, kala a ma koy ga to kayando ga. Wane banda, iri ga salama araŋ ga da alsilaamataray fooyaŋey, khususan dottiijey kaŋ yaŋ ga margandi iri ne, iri ma sambu za kwaara limamo ka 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 to maygaro ga, da dottiiji zeeney, da alborey, da wayborey, da zankey, bora kulu marganta, iri ga ŋwaaray Irkoy ma iri nda araŋ margu nga wane suujo ra. Dunguriyandiyaŋ boŋ, waŋ kaŋ boŋ iri ga bayaani te, ba kaŋ bora kaŋ salaŋ fulan ciine ra, a furo a ra kayna, a boŋ day no iri mo ga ba iri ma bayaano te kaŋ ga ci alhaku kaŋ go alsilaama, nga nda nga ɲa-ka-fo-sin alsilaama, da boro kaŋ manci a ɲa-ka-fo-sin alsilaama, boro kulu kaŋ cine no, fanna day Irkoy koddoro ra, Irkoy naŋ araŋ goro care boŋ, araŋ ga care hã alhaku. Wane a boŋ no, dunguriyandiyaŋ boŋ, iri ga ba iri ma iri wane bayaano te. A sabbay se, iri na Irkoy saabu kaŋ n'iri yaamar nda gomni teeyaŋ hay kulu ra. A n'iri yaamar mo, iri ma hasa nda hina dabu. A na iri ganji ga fun mo, iri ma ɲa-ka-fo-sintaray dumbu. Maana, borey ma care dumbu ka banda bare care se, Irkoy Taala a n'iri ganji a. وجعل حق المسلم على المسلم من آكد الحقوق. Irkoy subhanahu wa ta'ala koyo din kaŋ daŋ alhaku kaŋ alsilaama ga nga ɲa-ka-fo-sin alhaku gana, alhaku bambata no. Zama hay kulu kaŋ te sababu kaŋ na nin nda bora gorandi care boŋ, Irkoy hikma da gonitaray ra, to, kulu alhaku ka ka furo araŋ game ra. I ga ba mo alhako din ra boro kulu ni ma kookari ni do wane haray wana, ni ma haggoy nd'a mate kaŋ Irkoy na ni yaamar nd'a cine. Irkoy ma dogonandi iri se. وجعل للجار حقا على جاره وإن كان من أهل الكفر والفسوق. Irkoy hikma ra da gonitara ra, Irkoy daŋ gorkasin hinka nda cara gama ra alhaku, ba day ni wo alsilaama no, ba day cafari no go ga gorkasinay da nin, ba day faasiki no go ga gorkasinay da nin, Irkoy na alhaku daŋ nin da game kaŋ a ga ni hã ni ga hã. Ma si koy guna ka ne, hã, ay wo alsilaama no, bora wo a manti alsilaama, yaadin ga ba kaŋ nda go care boŋ, a si ay hã alhaku kulu, haŋ kaŋ ay ba kulu ay ma te a se, abada. Ma haggoy kayando hane, bora din kaŋ manti alsilaama, ni ma si koy ka konda alhaku Irkoy do. Irkoy adiltara ra, a sinda nga wane aljanna ra, a mana alhako ta ni ga, a ma yeeti ga no a se. Iri ga miila, iri ɲa-ka-fo-siney, i go ga faham iri se. Wane sabbay se, Haqqul jaari ala jaarihi mu'akkadun bil ayatil qur'aniyya wal ahadisin nabawiyyatis sharifa. Alhaku kaŋ gorkasin a ga nga wane alhako hã, Qur'aani aayey i boobo, i ka ga cabe, yaadin no annabi hadiisey i boobo, i ka ga cabe. Wa ma zala Jibrilu yusi Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bil jaari hatta zanna annahu sayushrikuhu fil mawarisi. Mate kaŋ cine alfaga kaŋ na borey waazu fulanti ga a kande hadiisa. Jibril alayhi salatu wassalam, annabi ne a mana fay, a ga koy nga do, a ga ka, a ga dira. Da a koy a ka, a ma ne annabi ma haggoy ni gorkasinay, borey kaŋ ga maanu nin, ma haggoy d'i alhakey. Annabi ne Jibril mana fay a ga nga wasiya, a mana fay a ga nga wasiya, nga ma haggoy da nga gorkasinay alhakey, kala binde nga miila, da nga bu, d'i go ga nga tubo fay, kulu gorkasinay gonda a ra. Araŋ di, yaadin ga alhaku no kaŋ ga beeri. Boro kulu ma kookari ma haggoy ni gorkasino, ma si koy ga alhako tam. Kayando hane, Irkoy ma tun ga kay, a ma araŋ tunandi, a ma ta ni sufura ga, a ma no a se, zama a ga ciiti nin nd'a game. Irkoy Taala a ma iri hallasi. Yaadin no, wala yusi'ul jiwar wa yu'zil jara illa la'imun wa khabisun gammazun hammazun lammazun manna'in lil khayri mu'tadin asimin. Alfaga kaŋ tira iri go ga caw, a ne boro kulu si daameeray cabe nga gorkasino se. Kala day boro kaŋ alaama ga danga day bora wo, Irkoy n'a moorandi nga suujo. Bora manti kala boro meera no, bora manti kala miimanda no, miimanda kom no, boro mo no kaŋ ga dira borey gama ra da miimanda, wo banda boro no kaŋ ganjiko no gomni se. Boro wo hinne no ga gorkasin dokkoray. Irkoy ma si iri daŋ borey din ra. Yaadin no a ga wasa iri se, alfaga ne iri se, bi kulli fasadin fil ardi ya'ish, boro kaŋ hasaraw kulu kaŋ laabo ra i ga te, bora ga baafunay a ra, nga hinne no ga hin ka daameeray cabe gorkasin se. Sayruhu fil khayri bati'un wa sayruhu fil sharri khabith. A ne boro kaŋ a wane gomno, a dirawo gomni ra, a ga kayna gumo, nga no ga gorkasin dokkoray. Boro kaŋ a dirawo meeri ra, a ga ba gumo, nga no ga gorkasin dokkoray. Wa fihi yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, laqad khaba wa khasira, man hu? Annabi Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Annabi day da a salaŋ, a ze, a mana ze, a ga ci. Alsilaama kulu da ay ne annabi no ne, to annabi ze, a mana ze, bora ga bay annabi ga ci. To, ifo ga ci za sababo, ifo ga ci za maana kaŋ annabi ne, wallahi, a si cimandi, wallahi, a si cimandi, wallahi, a si cimandi? Sahaabey humburu, biney jijiri, i ne, man huwa ya Rasulallah? Bora wo kaŋ ze, kala kaŋ sahaabey ne, laqad khaba wa khasira. Bora wo, a kafana, a mursu, a boŋ futu. May no bora wo kaŋ annabi ni go ga ze kaŋ a si cimandi, a manti cimandiko, a manti cimandi, kala sorro hinza. Ba sorro fo no annabi ne bora manti cimandiko, alsilaamey kulu ga yadda. Sikka kulu si wo-din ra. Sanku fa annabi ze koyne kaŋ bora manti cimandiko. Ziya mo annabi ye ga te sorro hinza ka dake care ga, a go ga cimandiyaŋ gaaray ka ka bora ga. Haya din no na sahaabey humburandi kulu i ne, laqad khaba wa khasira. Bora wo, a kafana, a mursu, a te boro jaasante. Mais sahaabey ne annabi se, may no bora koy kaŋ ni go ga ze kaŋ si cimandi wo? Irkoy diya Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, a ne, man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Boro kulu kaŋ a gorkasino kaŋ nga nda a ga gorkasinay, a mana bay ka yadda a wane dabari zaara ga, maana waati kulu meeri no a ga te a se. Da a dira a lakkalo si kani nga gorkasino ga. Bora wo dumo no annabi ze sorro hinza kaŋ bora manti cimandiko. sahaabey, i ne Annabi se, wa ma bawa'iqu ya Rasulallah? Ifo ga ti bawa'iqu wo kaŋ ni ci? Qala, Annabi ne, sharruhu. Bora wane meero, a si hin ka gaayi ka fun nga wane gorkasino ga. Yaadin ga, a ga hagu alsilaama kulu ga, ni ma kookari ni wane meero ma gaayi ka fun ni gorkasino ga. Iri ne mo, ba day cafari no, ba manti bo alsilaama no, fanna day Irkoy koddoro ra, Irkoy na ni gorkasinay ka nin nd'a game ra. Sawa'un gorkasino araŋ windey no ga lamba care ga, sawa'un naarumay boŋ no araŋ nd'a furo mooto fo, sawa'un sababu day min al asbaabi no naŋ nin nd'a goro ga lamba care ga, to kulu ma si naŋ a ma garkasay ni ga. Ma si naŋ a ma dirandi ni wane alhako. Ni wo, da a na ni toɲɲe mo, kulu ni ma ye ga hin suuru. Zama wo-din se no i ga ne daa hannay. I ne daa hannay a fassara ka ci hã, ni bumbo wo, ni ma ni dorando gaayi ka fun ni gorkasino ga. Da ni gorkasino na ni dorandi, ni ma hin a boŋ suuru. Yaadin no ni ma ye ga ni mo nda maa taŋ ni gorkasinay se. Wo-din se no i ga ne daa hannay. Amma manti daa hannay wala gorkasinay alhaku hinne ka ci ni si ni gorkasino dorandi, amma da a na ni dorandi kulu ni si hin suuru. Hã'a ga cindi ni se. I ga ba waati kulu kaŋ cine ni hin ni dorando ka gaayi, ni si ni gorkasino dorandi. To, araŋ ga bay da borey go care boŋ, mate kulu kaŋ te han fo, i ga care dorandi day no, ba a ga ciya kayna. To, waati kaŋ cine dorandi ka ka fun ni se ni gorkasino do haray kulu ni ma hin a boŋ suuru. Yaadin no ni ma ni mo nda maa taŋ ni gorkasino se waati kulu kaŋ adamayze ni ka ka kubay nd'a ni gorkasin no, ma waasu ka sallama a ga, ma farhã a se, ma haara a se, ma a cabe bine kaanay. Wane no i ga ba nduɲɲa gorey ra, khususan alsilaamey nda cara gama ra. Ay ɲa ɲa fo sin suubanante albarkantey. Laarabey i gonda daa fo za alsilaamataray mana ka, i ga haggoy nda gorkasinay alhaku. I si care dorandi. A ga to nangu kaŋ i ga fooma care ga bumbo nda gorkasinay alhaku. I ne ba windi a ma caada ka du darza, to kulu boro hanno no a ga gorkasinay nd'a. Za day gorkasin hanno tun nga windo neerayaŋ se kulu a ga du a ga nooru hanno, zama i ga bay bora din kaŋ nga nda a ga gorkasinay boro hanno no. Boro ce kayante no, a si boro kulu dorandi. To windo boro kulu ga cahã ni ma day, mate kulu kaŋ i ne nooro go da, ni kulu ni ga a day. Zama ni ga bay ni baafuna ga boori, zama ni ga du gorkasin hanno kaŋ si ni dorandi, da ni na a dorandi mo a ga hin suuru. Irkoy Taala a ma iri daŋ borey kaŋ yaŋ ga hin ngey gorkasinay suuru ra. Wal islaamu ya'muruna bi husnil mujawarati walaw ma'al kuffaari. Alsilaamataray n'iri yaamar da boro ma gorkasinay hanna se, ba day ni nda cafari goro care boŋ. Wa sharru nnaasi man tarakahu nnaasu ittiqaa'a sharrihi. Bora kaŋ jaase borey kulu marganta, kaŋ boro laala no, manti adamayze ce kayante no. Bora kaŋ bora kulu marganta moora a dameera se. Kaŋ bora kulu na bay kaŋ boro wo manti boro hanno no. Boro kulu kaŋ nga nda bora ga ni dorandi, a ga ni leebandi, a ga ni haawandi, a ga ni toɲɲe, a si bakar. To, kala a to nangu kaŋ bora kulu na me gaayi a ga, boro kulu si ba nga nda a ma ba faakaaray wala nga nda a ma goro. Bora wo no jaase ka ba borey kulu marganta. Ay ɲa ɲa fo sin suubanante albarkantey. Wa taba'ud anhu man ya'rifuhu tajannuban li durrihi. Borey soobay ka zuru ka moora. Manti hay kulu ma ga, boro kulu kaŋ ni di go bora jarga, bora si a bay day no. Borey kulu kaŋ ga a bay zuru ka moora, ifo sabbay se? I ma moora zama se a wane dorando se. Wa akhbathu jirani man yatatabba'u asarati wa yatattala'a ila awrati fi sirrihi wa jahrihi. Ay ɲa fo sin suubanantey, gorkasin meera, gorkasin jaasanta, nga ga ci bora kaŋ waati kulu a go ga nga gorkasino leebo ceeci. Mate no nga ga te kaŋ ga naŋ nga ma di nga gorkasino kaŋ nga nda ga lamba care ga a kani haway? Wala mate no nga ga te kaŋ musiiba fo zumbu a boŋ? Wala mate no nga ga te kaŋ balaawu fo zumbu a boŋ? A ga di ga fansi-fansi ka hã a laabaari. Yalla a jaŋ wala a du, kaway day a go ga ceeci day ga a laabaari ceeci. Ifo sabbay se? Nga ma maa a laabaari yaamo. A ga di ga a leebey gana bangayyaŋ boŋ nda tuguyaŋ boŋ. Bora wo, a jaase borey kulu marganta adamayzey ra. Yaadin no iri ɲa fo sin suubanante albarkantey. Wa laysa bi ma'munin ala dinihi wala nafsin, wala ahlin, wala maal. Bora wo dumo manti boro naanante no addiino bumbo do haray. A fundo do haray bumbo manti boro naanante no. Yaadin no a almiyaaley do haray da almano do haray. Wane boro jaasante no, boro no kaŋ meero ba a gumo. Wo-din sabbay se Annabi Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, a ne iri se, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dayfahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut. Annabi Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, kaŋ ga sanni kayna fo te, amma maana nda nafa kaŋ go sanno ra, a sinda me. A ne, boro kulu kaŋ ni te, ni ga cimandi nda Irkoy, ni ga cimandi nda han kokora. Kalimayzey din, sanni beeri no. Zama iri kulu kaŋ go ne no, da i n'iri hã, iri ga ne iri cimandi nda Irkoy, iri cimandi nda han kokora. Amma alaama kaŋ ga cabe kaŋ boro cimandi nda Irkoy, ni cimandi nda han kokora, manti goy kayna no. Zama boro kulu kaŋ ga cimandi kaŋ nga ga bu, buuyaŋo banda Irkoy ga nga baafunandi, baafunandiyaŋo banda Irkoy ga nga kayandi nga jine. Hay kulu day kaŋ nga na te nga baafuna ra, Irkoy ga nga hã ka funa a ga. To, bora ba, a mana ba, bora ga kay Annabi sanno wo ga. Imma bora a ma ci gomni, wala a ma dangay sutu. Ihinka wo kay, fanna day boro cimandi nda Irkoy, wala Irkoy ka ni taka, a ga ni wi, wiyaŋo banda, a ga ni tunandi, tunandiyaŋo banda, ni baafuna kaŋ ni te ra, hay kulu kaŋ ni te, ikayna ga, ibeeri ga, Irkoy ga ni hã nd'a. Maana boro kaŋ cimandi nda Irkoy, ni cimandi nda han kokora, a maana ne. Han kokora din kaŋ i ga ci, han din no i ga adamayze hã a baafuna ra hay kulu day kaŋ a n'a goy. Sawawun haya ga kayna, sawawun haya ga beeri, kala day da Irkoy na ni hã. Ifo se no ni na goy filaana te? To, bora wo dumo no Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, a ne, da day boro yadda nda hari hinka wo, to, falyukrim jarahu, ma kookari ni gorokasino, ni m'a beerandi, m'a alformandi, ma s'a kayna. Boro kulu kaŋ Irkoy na ni nda gorandi, to, kulu ma kookari ka beerandi. Zama a ga ni hã alhaku, mate kulu kaŋ no bora ciya nd'a, alhaku go ni nda game. Waati din ga Annabi Muhammadu Rasulullahi ne, boro kulu kaŋ cimandi nda Irkoy, a cimandi nda han kokora, to, bora ma nga yawo beerandi. Yawo kaŋ ka ga zumbu ni ga, ma beerandi, ma ni hina kulu te a se, ni hina deedandi. Wane Irkoy diya n'a yaamar, a ne da boro cimandi nda Irkoy kaŋ na ni taka, ni cimandi nda han kokora. Waati din ga hadiisa ra, Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi ne, boro kulu kaŋ cimandi nda Irkoy, ni cimandi nda han kokora, to, hari hinka day no. Imma sanno kaŋ ni ga ci, a ma te gomni, a ga ni nafa, a ga borey kaŋ yaŋ na hangan nafa. Wala binde ni ma ni meyo daabu, ni ma dangay sutu. Hallaso neeya. Zama wallahi borey go ga fooru nda hari kaŋ manti foori hari. Bora ma nga me taŋ hay kulu kaŋ a du ra, a si ga bay hala haya i go ga hantum no, i ga haw ka nga hã nd'a mo. Han din adamayze, a ga te day bay, a ga te day bay. A ra no ni ga ma Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga ci borey se day bay kaŋ adamayze ga te, a ga nga boŋ hã, ma li hazal kitab, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tira wane me, ifo ka du a? Taali kayna ga kaŋ i te, taali beeri ga kaŋ i te, sanni kayna ga kaŋ i te, sanni beeri ga kaŋ i te. A mana naŋ kala a n'a batu, a kand'a ka cabe ay se, i ga ye g'ay hã mo ka funa a ga. Hala boro ga koy ka ni boŋ foy da wo-din, za anduɲɲa ra, ma hangan Annabi yaamaryaŋo wo se, ni boŋ ma du ka kaanu. Zama Irkoy Taala bumbo ci nga tira ra a ne, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sanniize kulu si fun adamayze deena boŋ, kaŋ day a salaŋ nd'a no. Irkoy Taala ne kala day batuko go no kaŋ n'a hantum, a g'a batu, a ga kand'a kayando hane, a g'a cabe boro se. To, a se no hadiisa iri ne da borey faham a se, Doŋ sanney kaŋ yaŋ borey ga te, faakaarayey kaŋ i ga te ngey nda cara gama ra. Ay ma maa sanno kaŋ ni wo go ga deede, borey go ga hangan ni se. Gomni no kaŋ da i na ni hã kayando hane, a ga te ni se hujja ka ni hallasandi. Wala binde ni ma ni meyo daabu, ni ma ni dangayyaŋ te. Ni hallaso neeya. Irkoy Taala a ma iri batu. Wo-din sabbay se, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, a ne iri se, al-mu'min man aminahu nnasu, wal muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara al-su. Wallazi nafsi biyadihi, la yadkhulu al-jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Irkoy diya Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, kaŋ si salaŋ nda funday baayi. Nga no ga boro hananandi, ni ma te boro hanno. Nga mo no ga te boro jaasante, ni ma te boro jaasante. Annabi mo si ne, he, ni wo boro jaasante no, a si ne mo, he, ni wo boro hanno no. Amma Annabi ga goy ci kaŋ boro kulu kaŋ hin goyo ga goy. Da i hanno no, boro te boro hanno. Annabi ga goy ci kaŋ boro kulu kaŋ na goyo din goy, da i meero no, kulu a ga boro te boro meero. A sabbay se, waati kulu iri ga ci borey se, iri nasiihey ra, iri ga ne boro kulu ma kookari ma hanse nin da Irkoy game, ma goy goy hanno, ma si ba maa hanno daŋ ni boŋ ga. Da day ni goy goy hanno, ni te Irkoy se, ni naŋ Irkoy se, ni boŋ kullandi ni leebo, ni fun boro kulu leebo harka ra. To, kayando hane, da ni na ni boŋ ce boro hanno, da ni mana ni boŋ ce boro hanno, da day ga ti boro hanna. Zama kayando hane wo, Irkoy mana ne nga ga boro kulu bana nda maa hanna kaŋ a suuban ga daŋ nga boŋ ga. Bal Irkoy Taala, da a na aljanna izey bana, waŋ kaŋ a ga ci i se ga ci a ma ne, jazaan bima kanu ya'maluna. Kay banaw ne kaŋ i te araŋ se fa, amma da goyo kaŋ araŋ te za nduɲɲa ra. Manti da maayo kaŋ araŋ daŋ araŋ boŋ ga, kaŋ maa hanno, ni ma koy ga suuban ga daŋ ni boŋ ga, ga miila nga no ga ni te boro hanno. Goy no ga boro te boro hanno. Wallahi, goy teerey mo no Irkoy Taala ga bana. Irkoy ma iri nda araŋ kulu daŋ i ra. Wo-din sabbay se, Irkoy diya alayhi salatu wassalam, a ne cimandiko, boro kulu ma hangan Annabi sanno se, ni ma sambu, ni ma goy, ni ma hallasi. Annabi ne, cimandiko, boro kulu kaŋ ga ba ni ma te cimandiko, nga ga ti man aminahu nnasu, boro kaŋ borey naaya. Boro, borey kulu kaŋ ga a bay yadda a ga. Boro kulu mana bay ga a meeri te, i ga a bay da goy hanno, manti borey go ga a sifa no taari boŋ, boro day no kaŋ a ga gomni te, a si meeri te. Zama gomni teeyaŋ wo, a si kaanu borey se, nga mo no ga boro te boro hanno. Gomni teeyaŋ follonko wo, nga no ga boro te boro hanno. To, Irkoy diya ne cimandiko, nga ga ti boro kaŋ borey na naanaya. Annabi ne iri se, alsilaama mo, da araŋ ga bay boro kaŋ se i ga ne alsilaama, kaŋ alsilaamatara boori, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Boro kaŋ alsilaamey me a me hallasi, ka wa da deeneyzo, a si alsilaama kulu leebandi. Alsilaamey me a me hallasi, ka wa da kamba, a si alsilaama kulu doorandi. Manti sohõ da Cheikh Bubakar Faada yaŋ so a ci araŋ se, ifo ga ti alsilaamataray? Hari guwa din ka ba araŋ se. Boro no ga ci alsilaama. Boro wo dumo, i si ba kala nin alsilaama kulu ma si a leebandi nda ni deeneyzo, ma si a leebandi nda ni kamba. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa iqamis salah, wa ita'iz zakat, wa sawmu Ramadan, wa hajji baytillah. Hari guwa wo, nga no Irkoy do ga ci alsilaamataray. Nga no Malayka Jibril do ga ci alsilaamataray. Nga mo ga ci Annabi do alsilaamataray. Boro kulu kaŋ na haya wo goy, a se no i ga ne alsilaama. Zama Irkoy ga Malayka Jibril donton Annabi ga. Malayka Jibril ka Annabi do, a na Annabi hã ifo ga ci alsilaamataray, hari guwa wo no Annabi kabu, Malayka Jibril ne sadaqta, wane wo day kaŋ ni ci ga ci alsilaamataray. To, wane wo boro kaŋ ga ba ni ma bay, ni ya aljanna ize no, kulu ma haya wo goy. Zama Irkoy Taala ne, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Addiina kaŋ Irkoy ga ba, nga ga yadda nda, nga ga ni bana nda aljanna kayando hane, Irkoy Taala ne nga ga ci alsilaamataray. To, alsilaamatara din no Irkoy ne Malayka Jibril ma ka ka Annabi hã. A na Annabi hã, hari guwa wo no Annabi kabu. Boro kulu kaŋ n'a te, ni na alsilaama hanno, ni ma haggoy ma si bora dorandi nda ni deenayzo, wala binde nda ni kamba. A se no Irkoy diya Muhammadu Rasulullah. A ne, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Alsilaama hanna, nga ga ci boro kaŋ alsilaamey kulu marganta hallasi ga wa da deenayzo, a si soobay g'i leebandi. I hallasi ga wa da kamba, a si i kar, a si tooɲe, a si i kuray mun. Boro wane wo, nga ga ci alsilaama. Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, a ne, wal muhajiru. Da i ne muhajir, araŋ ma si miila borey kaŋ yaŋ tun Makka ga koy Madiina Annabi banda, ngey hinne ga ci muhajir. I hijira dumo no boro kulu si du, amma hala suba, kala kayaŋ do, boro yaŋ go no kaŋ se i ga ne muhajir. Ifo ga ci muhajir? Annabi ne boro kulu kaŋ hijira ga dira meeri do, nango kaŋ ni go, ni addiina ni si hin ga ta a ma boori. Meeri no i ga goy batama ra. Ni sinda hina kulu kaŋ ga ganji. Wo-din ma ga ni na ni jine ku ni gana ga dira batama din ra. Boro se no Irkoy diya ne i ga ne almuhajir. Boro kaŋ hijira Irkoy koy mo nda ma ceeci. Irkoy Taala ma iri batu. Waati din ga Annabi sallallahu alayhi wa sallam, araŋ ma hanga jare hadiisa wo se, wa hangan ka ma. Annabi ne, wallazi nafsi biyadihi. Ay ga ze nda Koyo kaŋ ay fundo go a hina nda gaabo ra. Irkoy diya ne, la yadkhulul jannata. La ilaha illallah. Alsilaamey, wallahi hadiisa ga humburandi. Annabi ne a si furo aljanna ra. May no boro kaŋ si furo aljanna ra? Annabi ne, man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Boro kulu kaŋ a gorkasino, a mana naanay a wane dabariza ra ga, a wane meero, a di ka a gorkasino dorandi day kala nangu kaŋ gorkasino go day ga nga boŋ ceeci a ga no. Wallahi, goy kulu kaŋ ni te Annabi ze, ba Annabi mana ze mo, wallahi Annabi si taari. Cimandiko kulu ga yadda kaŋ Annabi ga cim. Annabi ne bora din si furo aljanna. La ilaha illallah. Man ga no iri go ga koy? Hunkuna ni ga saba nda konnaamey kaŋ borey daŋ ngey nda cara gama ra. Hatta i di ga te kala nangu kaŋ manti gorkasin go. Hatta ɲa ka foosinay nda cara gama ra i na konnaamey daŋ nda care ŋwaayaŋ nda bine biibay nda jaŋ ka bakar care se. Guna nin kaŋ bora bumbo kaŋ i ne ka nin da gorkasinay, ba araŋ si care bay nangu kulu. Irkoy diya ne, da day ni na dabari zaarey te a se, ni si furo Irkoy aljanna ra. To, mate bora kaŋ gorkasinay alhaku neeya? Ɲa ka foosintaray go nin da game ra, alsilaamataray mo no go, alsilaama no, ni mo alsilaama no. Ni ye ka cabe dabari zaarey, ni ye ka cabe meeri. Man ga no ni ga koy Irkoy jine ka furo aljanna ra? A sabbay se, ay kaŋ go ga salaŋ ay ma hanse, araŋ kaŋ go ga hangan, boro kulu ma hanse. Zama neewo no boro ga hanse ma koy hallasi alaahara. Boro kulu kaŋ araŋ di koy furo Irkoy aljanna ra, wala nduɲɲa ra no a na goyo te. Irkoy ma dogonandi iri nda araŋ kulu se, iri ma goy Irkoy se, iri ma te Irkoy se, iri ma naŋ Irkoy se. A sabbay se no alfaga wo kaŋ tira go iri jine, a ne, aarun alayka ayyuhal muslim, an tabita sakhiman shab'an wa jaruka tawi ju'an, wa aarun alayka an talbisa al-jadida wa tabkhal bima ablayta min thiyabika ala uratil jiranika. La ilaha illallah. A ne leebu bambata no, haawi bambata no. Nin alsilaama, ni ma ŋwa ka kungu pet, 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 ma haŋ ka yeesi, ni ma koy ka kani ni daaro boŋ, ni go farhante, ni gorkasino kaŋ nin da ga lamba care ga, a go ga kunkuni ga bimbil ka haray ma ga. Boro kulu kaŋ nin da a gorkasinay, wallahi da a sinda ni ga bay. Haawi no alsilaama se nin, ni ɲa ka foosina kaŋ adamayze no. Taka kaŋ dumo Irkoy na ni taka no, a na taka ni go ga di. Hanga hinka, mo hinka, niine funu hinka, meetu, lisaanan wa shafatayni, ce hinka, kambe hinka. Ni sifo wo ra day no a go, amma nga wo, Irkoyo kaŋ na ni taka day kaŋ taka. Amma Irkoy na ni no a mana no day, nin da a go ga gorkasinay, ni ma hin ka ŋwa kala ma kungu, ma haŋ kala ma yeesi, ma koy ka kani, ni go ga tabbatandi kaŋ wallahi haray go a ga, haray go a zankey ga. Wane manti addiini no, manti alsilaamataray no, he, manti ba adamayzetaray no. Danga guna adamayzetaray si yadda nda sanku fa addiini kaŋ ga ci alsilaamataray kaŋ Irkoy na Annabi Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam a donton nd'a. Alfaga ye ga ne, haawi no, ibambata, leebu bambata no, ni na alsilaama se ma daŋ bankaaray taji, ni ma bakiilay, ni gorokasino, ni go ga di a di ga bankaara daŋ, a zeenu, a na ta, a noodin zeenu, a ye ga ta. Kala a to nangu kaŋ taayaŋo bumbo, da a na ta day no a ga tooru ga tonton. Ni wo ni day itaji, ni si hin ka izeena din sambu ka no a se. Haawi no, adamayze alsilaama se. Irkoy Taala a ma iri batu. Yaadin no, alfaga ne alhaali ga, wa anta ta'lamu qawla Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ala la tahqiranna jaratun li jaratiha walaw firsina shatin. Alhaali ga araŋ ga bay, Annabi di ka alsilaamey kuna hanney gorokasiney alhaku boŋ. Kala a to nangu kaŋ Annabi ne, ala, araŋ ma faham, boro kulu ma si yadda ni ma gorokasina, bora kaŋ ni nda ga gorokasinay, ni ma gorokasina din dokkoray. Ma si a kaynandi. Irkoy diya ne, ba day Irkoy koddor biri no ni du ni na hina. Biriyo din day, ni ma haggoy ma si koy ka ŋwa ma haro zu ka di ka ni gorokasino naŋ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A sabbay se no Irkoy diya alayhi salatu wassalam, a gonda sahaaba fo kaŋ se i ga ne Abu Zarri. Irkoy diya na nasiha, nasiha yaŋ boobo. A go i ra Irkoy diya ne a ma si naŋ jingar farilla banda kulu, a ma ne, Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Irkoy diya ne nga ga ba a ra no, baakasinay cimi-cimi. Hala abada a ma si naŋ kalimayze hinza wo, jingar kulu banda a ma ci. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Irkoy, ay na ni ŋwaaray, ni m'ay gaakasinay ni fillayaŋ boŋ. Wo kaŋ day borey jarey mana kula nd'a din, Irkoy filli ga ba waati kulu a ma go ni deenayzo boŋ. A to nangu kaŋ Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Ma si yadda ni deenayzo waati kulu a go ga tay da Irkoy zikiri. Maana ma si yadda a ma kogu, waati kulu a go tayante ni go ga Irkoy zikiri. To, a go kuna hanney ra kaŋ Annabi te Abu Zarrin al-Gifari se, Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne a se, ya Aba Zarrin, iza tabakhta marqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahhad jiranaka. Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne Abu Zarr se, da ni du malku. I si bay Fulanci ga haŋ kaŋ i ga ne a se. Malku ga ci ce kobsi nda boŋo din. Ce kobsi taaca din nda boŋo din. Manti nga day no go alman ga. Irkoy diya ne Abu Zarr se, da Irkoy te ni du a, ma kookari da ni ga hin ma haro boobandi. Ifo sabbay se? Irkoy diya ne, wa ta'ahhad jiranaka, ni ma ni gorokasiney kunfa nd'a. Maana ma ni zaban, m'i no. Wo-ne mo ga ci waawo kaŋ iri tubu iri dottijey albarkantey ga. Wallahi, tamo din dottijey, kwaara ra, wala kuray ra, wala windi ra, da i na hiniyaŋ te, mate kulu kaŋ a kayna nda faranti bambata boŋ, i ga a kanandi kayna, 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 i ga bora kulu zaban nd'a. Amma hunkuna bora fuwo, nin da wane a go ga lamba care ga, da ni mana haggoy, a ga hincin wi, a ga a ŋwa kala da ni biriye fiso boŋ, kaŋ nin da a ga margu ga fisay gusa. Baani, wo-ne manti addiini no, manti alsilaamataray no, manti adamayzetaray no. Adamayzetaray wo bakaraw no a ga ba, gomni kulu kaŋ ni du, ma naŋ nin da ni ɲa ka fo sina ma marga a ga. Zama nduɲɲa ni ba, ni mana ba, ni ga a naŋ. Ni gorokasin talka din mo a ga a naŋ. Yaadin ga ma kookari nango kaŋ ni ga koy, kaŋ ni ga bay ni ga duumi, ni si fatta a ra hala abada. Noodin ma kookari ka hanse. Kaŋ ga ti alaahara. Zama alaahara wo dumey me a me waafaku kaŋ bora kulu ga koy. Wo kaŋ boŋ khilaafo te nga mo, alsilaama kulu mana khilaafu te a ra, nga ga ti buuyaŋo banda tunandiyaŋo. Amma buuyaŋo, bora kulu ga bay kaŋ ngey ga bu. Zama boro kulu kaŋ i hã, man ga bora kaŋ na ni hay a na kambe salle a ga. Man ga bora kaŋ na wo-din hay a na kambe salle a ga, hala i ga to ihinzanta wala itaacanta ga kulu i ga ne nga wo koy. To, wo-din no ga cabe kaŋ bora kaŋ cindi mo gaahamney day no. A sabbay se no iri wo iri Zarma ciina ga buuyaŋo saaray, i si ne kala a se cimi fu. Iri wo yaadin no iri ga ci. Ay si bay Fulanci ga. Da ni ma Zarma day, i konda filaana nga cimi fuwo do. To, wey kulu i koy ga daŋ saaray ra. Aha, to, yaadin ga waraŋ bay kaŋ neewo taari fu no, ifo sabbay se ni si cimi fuwo do hanse? A ga hagu cimi fuwo do, a ma ni sakulla ka ba nango kaŋ ni bumbo ga bay taari no. Taaro din mo day no go. Zama wallahi, Annabi na misaali hinka sambu iri se. Nduɲɲa wo me a me. Wallahi, boro go no kaŋ ma kaani ga bisa a kulu parkatak. Da ni si a bay, ay si a bay, Irkoy wo kaŋ na iri kulu taka ga a bay. Irkoy ne kayando hane i ga kande bora kaŋ ma kaani ka bisa nduɲɲa me a me parkatak. Amma da a mana Irkoy gana, Irkoy Diya ne, sorro folloŋ no i ga a daŋ jahannama ra, i m'a candi ga ka, i ma ne, ya ibna Adam, hal ra'ayta min khayrin qat? Fa qala la. I m'a hã, i ma ne, he nin adamayze, ni baafuna ra, ni bay ka du gomni, guna nga no wey ma kaani ka bisa nduɲɲa kulu. Cinari hanno, moota hanno, nankani hanno, wayboro hanno, kaani ma nd'ey d'i ci hay kulu kaŋ araŋ ga bay. Da araŋ koy guna aaya fo ra, hambara araŋ g'i kulu gar. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Irkoy ne, zalika mata'ul hayatid dunya. Wane me a me nduɲɲa ra kaaniyo koonu no, da ni ga sina koonu no. To, hayo me a me bora wo duwa, amma kaani du wane yaŋ kulu marganta. Amma i na sufu jahannama sorro folloŋ, i na candi ka ka, i ne hala a bay ka ma kaani ce fo, a ne ba sorro fo nga mana bay ka di kaani sanka nga ma a ra. To, ifo no nduɲɲa kaaniyo hanse boro se? Sorro folloŋ fa no i na sufu ka ka taray ka hã. A ne nga mana bay ka ma, amma a bumbo sanka nga ma di a, sanka nga ma duwa. Annabi ye ka kande iri se misaali hinkanta. Boro go no kaŋ nduɲɲa me a me ma kaani nd'a. Da ni si a bay, Irkoy wo kaŋ na iri taka ga a bay. Kaŋ bora wo, nga day no bora kulu ma kaani nd'a, nga no te boro ye bandante ka bisa bora kulu. Amma Irkoy Diya ne, da a saba nda a goy Irkoy se, a te Irkoy se, a naŋ Irkoy se. A bay kaŋ Irkoy si nga taka ba kaŋ a na nga ye nduɲɲa me a me banda. A mana naŋ a ma Irkoy goy naŋ. Irkoy Diya ne, d'i na sufu aljanna ra sorro fo, i ga a candi, i ma ka, i ma hã. Ni wo ni bay ka di sanday ce fo, a ga ne nga mana bay ka ma a ma mo sanka nga ma di a. To, kayfi bambata, kayfi bambata, saaray wo, da boro boŋ ga furo a ra, nangu hinka day no. Da boro boŋ kaanu noodin, ni boŋ si ye ga futu koyne. Da boro boŋ futu mo, ni boŋ si ye ga kaanu koyne. A sabbay se no iri ga ba bora kulu ma hanse, iri ma hanse care banda. Iri bumbey kaŋ go ga salaŋ go nasiha ra bo, boro kulu ma hanse nin da ni koyo gama ra. Zama neewo bora kaŋ bora kulu caram nd'a, nga ga ci bora kaŋ na ni boŋ te boro hanno, ni mana ni goy hanno te. Wallahi. Iri ma kookari ka goy Irkoy se, iri ma te Irkoy se, iri ma naŋ Irkoy se, iri ma bakar Irkoy bannyey se. Zama iri kulu marganta Irkoy k'iri taka, Irkoy hikma ra no a na boroyaŋ no, a na boroyaŋ ganji. Zama da bora kulu gonda, da ni kwaara salaŋ ga ziibi kala day ni na yaasu ni boŋ se. Ni gonda, ay gonda, ni ga ay ce ka ne ay ma goy ni se. A si te ni. To, hikma se no Irkoy na boro fooyaŋ no, a na boro fooyaŋ jaŋandi. Borey kaŋ Irkoy jaŋandi, manti jaŋa ka ci alaama kaŋ ga cabe Irkoy si ba r'ey. Borey kaŋ Irkoy no, manti Irkoy nooyaŋo ka ci alaama kaŋ ga cabe kaŋ ngey no Irkoy ga ba. Borey kaŋ Irkoy jaŋandi, manti nga ka ci alaama kaŋ ga cabe kaŋ Irkoy ga ba r'ey. Borey kaŋ Irkoy no, manti nga ka ci alaama kaŋ ga cabe kaŋ Irkoy si ba r'ey. Maana Irkoy Diya alayhi salatu wassalam, a na wane fassara iri se. A ne, inna Allaha yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib, wa la yu'ti al-akhirata illa man yuhib. Wala imaana. Irkoy Diya ne, Irkoy Taala, nduɲɲa wo kaŋ araŋ di, danga araŋ ma si koy da araŋ lakkaley ra, bora wo a gonda arzaka beeri, wo-din no ga cabe kaŋ Irkoy ga ba r'a ka ba boro kulu. Manti nga mo no ga cabe kaŋ Irkoy si ba r'a bo. Boro yaŋ go no i ma ni yana arzaka nduɲɲa ra, i ma ni yana a neema kayando a ma ye ga koy ga ni yana. Irkoy ba si. Oho me, nga wo jannatayni no a du ya, nduɲɲa ra baafunay hanno, alaahara hanno. To, Irkoy Diya ne, Irkoy ga cimandiyaŋ no boro kaŋ a ga ba r'a se, a g'a no boro kaŋ a si ba. Wala nduɲɲa, nduɲɲa. Irkoy g'a no boro kaŋ a ga ba se, a ma wasa araŋ se day alaama. Cafarey laabey, da ni koy i ra, ni ka iri gallu dunkaaney ka ci Ɲamay wala? To, ni ga miila saaji fimbi ra no i na ni furu. Wallahi, laabu yaŋ go no da ni fatta i ra ka ka Ɲamay kwaaro ra, wallahi, ni ga miila saaji ra no i na ni gisi. Kaŋ ni ga di a kawyetaray. Ni ga di a kawyetaray. Oho, a ka ga gar mo, i si ba jingar. Ngey wo do, zaamaano bumbo ka ngey taka. Maana jirbey kaŋ yaŋ wayna ma fun, wayna ma fatta, ngey ka ngey taka, ngey mo no ga ngey wi. Amma Irkoy go g'i annaymandi, a go g'i no nga suujo ga, a go g'i maakaanandi, hay kulu kaŋ i ga ba Irkoy go g'i no nd'a. Amma manti nga no ga cabe kaŋ Irkoy ga ba r'ey ka ba alsilaamey no. Ha? To, wo-din sabbay se no Annabi ne Irkoy ga nduɲɲa no barka ga ba se, a ga a no mo barka si ba se. Amma cimandiyaŋ Irkoy si a no boro kulu se kala boro kaŋ Irkoy ga ba, Irkoy ma iri nda araŋ daŋ a ra. Irkoy ma naŋ mo sanday kulu kaŋ ga ka iri se, iri imaanitaray, Irkoy ma si a ta iri ga. Wo-ne nga no alsilaama a kulu a ga te. Haana alwaqt? Naam. Wo-din sabbay se, iri nasiha bananta, iri ga kande bayti jinde folloŋ, iri ma a fassara. Boro kulu kaŋ ga ba ni ma te boro hanno Irkoy do, boro hanno borey do, boro hanno nduɲɲa, boro hanno alaahara, to, ma te boro kaŋ ga gomni goy Irkoy bannyey se. A se no shaa'iro din bayti jinda ra a ne: إذا جمع الأشراف من كل بلدة وأفضلهم من كان للخير صانعا. لا إله إلا الله. الأشراف من كل بلدة إذا جمعوا في صعيد واحد، أفضلهم وأكرمهم وأعلاهم عند الله وعند الناس من كان للخير صانعا. Danga boro jeeri kulu kaŋ go no nduɲɲa ra, من كل بلدة no a ne, laabu kulu boro jeera kaŋ i ne, boro wo i si a sifa ka ne ashraaf. I si a sifa nda adamayze ga kaŋ ni ma te nooko beeri, bakarko beeri, boro kaŋ ga ba Irkoy bannyey, a ga bakar i se, a ga te i se, a ga te Irkoy se, a ga naŋ Irkoy se. Boro kulu no a ne, laabey kulu waney i m'i margu batama folloŋ ra. Waŋ kaŋ bisa ngey mo ra, i ma ne i ma ceeci bora kaŋ bisa i kulu, nga ka ci bora kaŋ hin gomni ka goy Irkoy bannyey se ka ba bora kulu. Nga ka ci bora kaŋ ba bora kulu. Irkoy Taala a ma dogonandi iri se iri ma gomney goy. Irkoy ma iri waafakandi waŋ kaŋ Irkoy ga ba, a ga yadda nd'a ga. Irkoy ma te kalima kayney wo kaŋ iri toonandi, iri bumbey a n'iri nafa. Iri ɲa-ka-fo-siney kaŋ yaŋ hangan mo a n'i nafa. Ne wo no iri ga gaayi, iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala ga a ma kwaara batu, a ma kwaara izey batu, a ma laabo batu, a ma laabo bumbo batu. Irkoy ma kande iri se iri laabo ra lakkal kanay. Irkoy ma sakulley sambu a ma ka iri se. Iri ya kay, iri hina ka ci duwawu, hina kulu si iri se. Zama Irkoy diya jeeri iri se, iri wo iri si jeero daaru. Annabi ne boro kulu kaŋ di meeri go ga te, da ni gonda hina kaŋ ga gaayi ma ni hina daŋ ka gaayi. Da ni sinda hina, da ni deena izo hina no ni se, masalan, ma ne, wallahi hayo kaŋ go ga te a si boori. Da wo-din mo hina si ni se, ma konna ni bina ra, ma haw kaŋ da Irkoy na ni no hina ni ga gaayi. To, sakulley wo kaŋ go iri laabo wo ra, iri ga ŋwaaray Irkoy ga borey kaŋ gonda hina kaŋ ga ganji, Irkoy se i ma ganji. Borey kaŋ yaŋ sinda hina, iri nda iri maakanay, iri go ga ŋwaaray Irkoy hina da gaabo ra, Irkoy ma sambu iri se a ma kande iri se dogonay. Boro kulu day kaŋ go ga borey zamba g'i amaana ŋwa, wallahi bora ma si miila nga du faala. Ay ze da Irkoy bora ga haw ka te day. Irkoy Taala ma iri batu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة.